Shalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. I bas paksa enda, siorati me kerna Kata Dibata si jadi bahan khotbah i bas wari Minggu tanggal 1 November tahun 2020 enda. Jenari ope denga siorati kerna Kata Dibata, mari ras kita lebe ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, ngataken bujur kami man bandu, sebab i bas paksa enda tetap ipasu-pasundu kegeluhen kami. E maka Tuhan, metedeh ate kami ngorati kerna katandu, erpengarapen kami, gelah berekenndu kepentaren man kami, gelah katandu kari banci jadi persiapen man kami guna nehken katandu i bas minggu enda. Bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan khotbahta i bas Minggu tanggal 1 November, i bas Minggu Reformasi Gereja, ibuat i bas kitab 2 Raja-Raja 23 ayat 1 seh 14. Bagenda nina Kata Dibata. Ipengadi Raja Josia persembahen man berhala-berhala. Ipepulung Josia kerina pemimpin Juda ku Jerusalem, jenari ras-ras ia ku Rumah Pertoton itemani imam-imam, nabi-nabi ras jelma si nterem, subuk bayak bage pe musil. I lebe-lebena kerina iogeken raja alu megang Kitap Perpadanen e si terdat i bas Rumah Pertoton e. Kenca bage tedis raja deher binangun kinirajan, e maka ibahanna perpadanen ras Tuhan, maka erkemalangen ia man bana, make undang-undang ras kerina tuntuten si lit i bas perpadanen e, sue ras si tersurat i bas kitap e, janah kerina jelma si nterem erpadan maka patuh ia man perpadanen e. Kenca bage iperentahken Josia Imam si Mbelin Hilkia, imam-imam si nampati ia, ras pengawal si ertugas i bas dalan bengket Rumah Pertoton, pedarat i bas Rumah Pertoton e nari kerina barang-barang si ipake guna ersembah man Baal, Dewi Asera, ras bintang-bintang. Kerina barang-barang e iciluk raja i darat kuta Jerusalem deherken baluren Kidron. Kenca bage isuruhna ibaba ku Betel, ipengadina kerina imam-imam si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna mpersembahken persembahen i babo batar-batar berhala si lit i kuta-kuta Juda ras ingan-ingan deherken Jerusalem, e me kerina imam-imam si mpersembahken persembahen man Baal, matawari, bulan, bintang-bintang si ndeher, bage pe bintang-bintang si ndauh. Ipedaratna i bas Rumah Pertoton nari gambar Dewi Asera, ibabana ku baluren Kidron i darat kuta, icilukna, igilingna jadi abu, jenari icaburkenna ku kuburen jelma si nterem. Irontaskenna asrama ingan tading kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton. Kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton, e me dilaki ras diberu, si ngelakoken dahin erlua-lua selaku penembahen man dewa-dewa kesusuren. I bas ingan e diberu-diberu nenun jubah si ipake guna ersembah man Asera. Ibabana ku Jerusalem imam-imam si lit i bas kuta-kuta Juda, kerina batar-batar ingan persembahen si lit i belang-belang negeri e. Imelketina, iruntuhkenna pe batar-batar hantu kambing si lit deherken kerabangen si ipajekken Josua, gubernur kuta e, e me arah kawes kerabangen si mbelin, adi kalak bengket ku bas kuta e. Kerina imam-imam e la ibere ndahiken dahin imam i bas Rumah Pertoton, tapi banci man roti si la itama ragi si isikapken man teman-teman imam si deban. Topet e me ingan ersembah man berhala-berhala i baluren Hinom. Pe imelketi Raja Josia si e ibahanna, gelah olanai ise pe mpersembahken anakna dilaki ntah anakna diberu jadi persembahen tutungen man dewa Moloh i je. Iaguina pe gana-gana kuda si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna nghamati matawari, janah gereta kuda si ipake guna si e icilukna. Si enda kerina inganna i bas kesain rumah persembahen, deherken pintu gerbang, janah la ndauh i bas kamar Natan Melek nari, ia sekalak pegawai tinggi. Batar-batar persembahen si ipajekken raja-raja Juda i datas tarum istana, i babo kamar Raja Ahas, rikut ras batar-batar si ipajekken Raja Manase i bas duana kesain Rumah Pertoton e, iruntuhken Raja Josia, iperperkenna batar-batar e seh getem, jenari iambekkenna ku baluren Kidron. Imeketi Josia pe batar-batar si ipajekken Raja Salomo arah timur kuta Jerusalem, arah selatan Uruk Seton, batar-batar e ipajekken Raja Salomo nai man ingan persembahen man berhala-berhala si ciga ate, e me Dewi Astarte, sembah-sembahen kalak Sidon, Kemos dibata-dibata bangsa Moap, ras Moloh dibata-dibata kalak Amon. Tiang-tiang batu e ipenggel-penggel Raja Josia, janah gana-gana si ipajekken guna mehamati Dewi Asera itabahna, jenari taneh inganna pajek ndai itamburi Raja Josia alu tulan-tulan manusia. Sehna i jenda. Temata i bas minggu enda e me reformasi spiritualitas. Reformasi banci iertiken pembaharuan, spiritualitas e me erkiniteken, e maka reformasi spiritualitas pembaharuan cara erkiniteken. Salah sada faktor maju mundurna gereja itentuken sekalak pemimpin. Kepemimpinen si la ermutu tentuna menghasilken gereja si la ermutu. Ras sebalikna ya, kepemimpinen gereja si bermutu tentuna akan menghasilkan gereja yang bermutu. I bas jaman Raja Josia terjadi krisis kepemimpinen. E me sebabna nina Tuhan i bas Jeheskiel 22 ayat 30, "Kudarami jelma si ngasup majekken tembok ras mpertahanken negeri e, gelah ula Kukernepken, tapi la lit si Kudat." Menarik kitab Yeheskiel 22 ayat 30 enda, bahwa situhuna Tuhan labo atena menghukum atau engkernepken bangsana e, tapi begitu sangat sulit ndatken pemimpin si ngasup erkemalangen man Tuhan. Janah i bas terjadina krisis kepemimpinen e, tampil me Raja Josia si memiliki karakter kepemimpinen si sangat luar biasa. Jenari Raja Josia enda pe jadi teladan man banta kerina, khususna kita pemimpin-pemimpin si lit i bas gereja. Sebab Raja Josia ngasup ngelakoken reformasi, e me pembaharuan si luar biasa nandangi kalak Jehuda. Waktu Josia jadi raja, ia memahami situasi-situasi si lit kerna kegeluhen beragama rakyatna i Jehuda. Ietehna bahwa kerina enggo jahat. Erkiteken kepemimpinan raja sebelumna, si erbahanca bangsa e enggo jadi jahat. Jenari Raja Josia erbahan ras berusaha ngelakoken pembaharuan alu mengawali merenovasi Rumah Tuhan atau Bait Allah, jenari idatken Raja Josia i je sada kitab. Jenari kitab e me jadi landasen Josia guna mereformasi bangsa e. Bahwa waktu dat Raja Josia kitab e, maka tuhu-tuhu iogena, ipelajarina, gelah ietehna kai si harus ilakoken nandangi bangsana. E maka kekelengen Tuhan, guna banci kita memahami atau ngelakoken reformasi spiritualitas, landasen utama si lit i bas kita, e me Pustaka Si Badia. Alu bage wajib ioge Pustaka Si Badia, sebab e me jadi landasenta guna ngalakoken pembaharuan kiniteken. Kenca dat Raja Josia kitab e, ietehna bahwa bangsa e bakal ihukum Tuhan. Erkiteken bangsa e tuhu-tuhu jahat, enggo nembah dibata-dibata si deban, enggo isembahna berhala-berhala. Maka i bas bangsa e enggo nembah berhala-berhala, berarti bangsa e enggo ngelanggar perjanjinna ras Tuhan, alu bage Tuhan pasti menghukum bangsa e. Jenari isehken Josia me isi kitab e man Nabi Hulda, ia sekalak diberu, tapi ia nabi. Maksud Raja Josia, gelahna Nabi Hulda memperjelas isi pustaka e. Jadi arah si e siidah bahwa serius tuhu Raja Josia, sura-surana gelahna ola min bangsana e ihukum Dibata. E makana ijelasken Nabi Hulda me man Raja Josia bahwa si pertama, Raja Josia adi tetap mengandalkan Tuhan ras nehken sura-sura Tuhan man bangsana, maka pasti Raja Josia selamat erkiteken ijagai Tuhan i bas sura-surana ngelakoken pembaharuan. Si peduaken, adina tetap bangsa e ngelanggar perjanjinna atau perpadanenna ras Tuhan alu nembah berhala-berhala si deban, maka bangsa e pasti tetap dihukum. Sekali nari, Raja Josia tuhu-tuhu serius ersura-sura ngelakoken pembaharuan si menghadirken pertobaten nandangi bangsana e. E makana kenca ijelasken Nabi Hulda tentang isi kitab e, ipepulung Raja Josia me imam, nabi, ras golong-golongen masyarakat alu erbahan perjanjin ras Tuhan, gelah bangsa e banci min selamat i bas penghukumen nari. Penting sieteh bahwa reformasi si ilakoken Josia si pemena e me, i bas Rumah Tuhan atau Bait Allah, ihancurkenna kerina, isingkirkenna kerina, itutungna kerina berhala. Jenari ingan-ingan penembahen dewa Baal ras Asyera ihancurken. E maka sada ngenca ingan beribadah, e me i Bait Allah. Jadi ingan-ingan penembahen-penembahen berhala-berhala si memang enggo ilayani imam-imam i je, ihancurken Raja Josia kerina. Si paling mengeriken reformasi si ilakoken Raja Josia, e me isembelihna imam i bas mesbah-mesbah ras itutungna tulan-tulan manusia e. Imam e, e me si enggo melayani i bas mesbah Betel penembahen man dewa-dewa e. Bahkan i bas Rumah Tuhan pe, lit je ingan erlua-lua. Maka e pe irontasken Raja Josia. Puncak pembaharuan si ilakoken Raja Josia e me i bas perayan Paskah. Ertina, kenca enggo dung ilakoken Raja Josia penghancuran terhadap dewa-dewa Baal, maka mulihi iban Raja Josia perayan Paskah. Perayan Paskah nginget uga Tuhan enggo nelamatken bangsa Israel i bas perbudaken Mesir nari. Josia tuhu-tuhu dipandang sebagai raja yang terbaik si lit i bas Jehuda, erkite-kiteken kemampuanna dan keberanianna untuk melakukan pembaharuan. Kekelengen ni Tuhan, tentuna konteks atau situasi Raja Josia ras zaman si genduari sangat berbeda. Tapi sada hal si penting si idah, bahwa Raja Josia memang serius melihat ketidakbenaran untuk melawan ketidakbenaran itu. Ia benar-benar serius, uga gelahna bangsa e la ihukum, jenari ialokenna keselamaten. Piga-piga hal si penting si banci sidat arah peristiwa reformasi si ilakoken Raja Josia, e me, ise kalak si la setia ras la tek man Tuhan, pasti iberekenna penghukumen. Alu bage, penghukumen enda adina sieteh lit bakal ngaloken penghukumen erkiteken kinilasetiaenna, maka tugasta me guna mbabaisa atau mperingetkenca atau mbabaisa gelahna banci jera atau bertobat i bas kesalahenna nari, gelahna banci ialokenna keselamaten e. Termasuk i bas gereja pe, kune lit si lanai bagi aturen pustaka, maka baik selaku perpulungen, selaku pertua diaken, selaku pandita, tugasta mpepayosa setiap pengajaren-pengajaren si la payo i bas gereja e. Termasuk aturen-aturen ndai. Banci saja genduari aturen-aturen erpalasken kepentingen-kepentingen pribadi. Enda pe harus sipekena ras-ras. Banci saja pe perpulungenta terlibat denga ku bas okultisme. Adina terlibat ku bas okultisme, penembahan-penembahan dibata-dibata si deban, e pe tugasta guna ngelakoken pembaharuan kinitekenna, gelahna banci itadingkenna penembahan-penembahan terhadap okultisme enda gelah ulanai ia terlibat, jenari terjadi pertobaten man bana. E maka, enda me kap kami banci sehken kami man banta kerina, bujur Tuhan si masu-masu ras kita ertoto. Kataken kami bujur bandu Tuhan, i bas kami enggo ngaloken katandu, pengasupndu kami guna ngangkai katandu, jenari gelahna katandu si orati kami enda banci jadi bekal i bas kami guna nehken katandu i bas minggu enda. Bas Yesus kami ertoto.